Finn ena boukou komanter konsernan akse e kominikasion avek Premie Minis. Mo ti a kontan ki nou konpran sa a plizier nivo. Mo pou donn ou trwa ka. Premie ka, ena bann personalite, bann stakeholders, bann dimoun inportan, bann organizasion inportan, vinn get mwa, koz avek mwa, prezant mwa bann dosie lor lasekirite. Par exanp, sekirite dan prizon. Lot lexanp, se konsernan ladrog. Abe, mo ekoute, mo gete, e mo dir nou avoy sa kot Premie Minis, nou dimann randevou. Me nou res atann. E sa bann stakeholders la, zot retourn ver mwa. Be, deziem exanp, mo sekreter zeneral parti, mo al partou dan Moris, mo al anim bann reynion, nou al dan bann rezional. Be, ou kone, ena bann sirkonskripsion ki orfelin, nimero 2, nimero 3, nimero 20. E kan nou fini fer bann reynion, be bann leta-mazor sa bann sirkonskripsion la, zot dimann enn randevou avek le lider. Abe, nou res atann mem. Dan mo sirkonskripsion, finn dimann enn reynion, pa ankor gagne, finn gagn plis ki, depi eleksion, sa vedir gagn plis ki enn an. Leta-mazor dan mo sirkonskripsion finn zwenn le prezidan di parti, ki sipoze pas le mesaz a kamarad lider. Nou pe ankor atann. Me seki pli grav ladan, seki kan ou gagn akse, ou gagn kominikasion, ou pa gagn lekout ki bizin. Ekoute, dir wi, nou pou fer, nou ava get sa, me desizion napa pran, aksion napa pran. Kot desizion pran, sa se enn lot kestion. Nou res atann mem. Aster mo vinn lor seki mo apel enn serk ermetik. Bann adviser ena plis pouvwar ki minis. Zot pourtan, zot zis bann exekitan, parski vre pouvwar la, li ayer. Mo pou donn ou de lexanp. Enn minis, avan li vinn konsey de minis pou nom de dimoun dan board, li dir koumsa ki li finn fini clear avek adviser, Premie Minis pa ti kone. Deziem lexanp, enn adviser, li vinn get minis pou dir koumsa, eski ou ena enn lalis pou rekritman? Me nou tou kone azordi ki se adviser ki kontrol diferan sekter. Ki li laeropor, ki li Duty Free Paradise, ki li lepor, ki li Mauritius Telecom, ki li Air Mauritius, ki li State Bank. Se adviser ki finn swazir, li, li exekit lord ki li gagne dan sakenn de sa bann potanta la. Aster, dan sakenn sa bann potanta la, ena, mo pou explik inpe mintnan seki mo apel le pouvwar kadnase. Ena enn gro kadna lao, kot ena latour de kontrol di pouvwar. Apre, ena bann ti kadna. E dan sak potanta, ena enn dimoun, li, li exekite. Li exekite dan Mauritius Telecom, li exekite dan SBM, li exekite dan lepor, se enn adviser ki kontrol lepor, se enn adviser ki kontrol laeropor, se enn adviser ki kontrol Duty Free Paradise. MBC, nou tou kone kisannla ki kontrole. E mo pou donn lezot lexanp konsernan bann desizion. Se sa ki mo apel enn pouvwar ermetik. Desizion pa kone kot pran. Mo pou pran enn lexanp konkre. Nou finn aste 1.2 miliar de roupi dekipman e de medikaman pou le COVID-19. Le komite nasional prezide par le Premie Minis, nou finn diskit tou zafer. Mo finn amenn 1000 tonn materyel par avion, par bato depi plizier pei, notaman Lasinn. Dan komite nasional, zame finn dir nou kot pe aste, kisannla pe aste, kan pe fer livrezon, okenn detay pa finn gagne dan komite nasional. Mo pou pran enn lexanp presi mintnan, ventilator. Enn zour, dir mwa koumsa, ou kone, mo ti pe organiz bann container. pou mont dan avion, pou al lor bato. Enn zour, dir mwa pou ventilator ki zot pou ariv Guangzhou, organiz sa vol la. Apre, dir mwa non, prosin vol, li pou dan Hong Kong. Apre, dir mwa non, ventilator la pe ariv dan Beijing. E Premie Minis dir nou koumsa, apre ki sa ventilator la, li pa marse, li defektie, nou pou pran li ayer. E finalman, inn pran li an Erop, e li finn vinn Moris, apre de mwa e de mwa, e azordi nou kone le skandal de ventilator ki finn kout par milion, tou sa bann ventilator la pa pe marse.